Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب أليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين ولا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. إلى آخر آية. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus yang kita hormati dan kita banggakan, Bapak Kepala Desa Baruga dan seluruh jajarannya, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh perempuan yang tidak sempat saya sebutkan namanya satu persatu, yang sama-sama saya hormati. Ini malam sebenarnya ini kita mau ambil gambar yang bagus, tapi karena lampunya di belakang, tidak kelihatan muka saya. Sementara tukang syuting dari depan. Ya, kalau bisa diperbaiki. Ini, Pak, seluruh negara yang tonton. Iya. Sudah ada di sini ceramahku di Laiwa. Alhamdulillah, penontonnya sudah hampir 200. Kurang lebih satu bulan yang lalu. Di siko mami pada suruh apa di besok main kon pesta manrate kon. Di siko mami dapat tarik main. Rumpi Japang. Di siko mami di besok main. Oke. Cocok. Ya. Apa ya? Cocok. Iya. Tarik, tarik. Paling kencang kan? Ada kurang boleh, Mas. Ya. Ya, di sini. Oke. Iya, sudah mantap. Insya Allah besok sudah bisa kita tonton di YouTube. Yang jauh dari belakang tidak kelihatan. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anne bangngia luar biasa anne, bulang lalloa ri Desa Layoa, anne Desa Baruga. Kucini' ri jadwalku ri sumpae, sisa'bumi salapang bilanganna la'bi tu mate kutakziai, tapi anne kamponga nampangku ri ngerang acara takziah. Mingka kira-kira sallemi kuta'nang nia' ustaz antama ri ngerang acara takziah, mingka tenapa nia' ustaz le'banga mantanga bangngi. Nampa anne bangngia. Tena sengkai ma'la bangngi. Tantu nyake dan diri jadi jangkunne. Punna anjo battu tana toa anjo mange, buntu manai anjo. Sare-sare itu di tana toa. Ternyata jadi jangkung di mae. Kulangi di lama di. Di lama lagi saya bainenna. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah tazkiratul maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantu bulang lalloa, nia'mo le'ba' langngereki sa'rangku, caramaku. Angngapa anjo ustaz kana tu mate musti nacarita? Kasalamang tongi punna acara takziah kamma anne pamauduka lanicarita. Pasti tu mate nicarita. Mingka ikatte antu nikanaya rupa tau, karaeng. Ikatte antu nikanaya rupa tau biasa pa'busangangi taua. Iya. Makanya nakke ri bangngia lakurobai, tapi iya tonji anjo kangkunga. Assengkamma anjo kangkunga, garring di anjo kangkunga anne alloa, nikatte-katteli, nikoro-koro, le'baki nibissa je'ne'. Nipanaiki ri je'ne' ri rerea, ti'neki nisare apa, ce'la napissing, niangkaki nai' nikana balante kangkung. Ammuko ri bari'basa' tonji anjo kangkung anne alloa nikatte-katteli, nikoro-koro, le'baki nipattumisangi lasuna eja, nipanaungi, niangkaki nai' ti'no sare pissing na ce'la nikana tumisi kangkung. Tapi iya tonji anjo kangkung anne alloa, subangngi balante kangkung, anne alloa tumisi kangkung isseng. Supaya teaki bosangi. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah tazkiratul maut yang sama-sama saya hormati. Jari punna motereki mae ri matea anne, karaeng, anne matea naumbarangi Allata'ala assingkamma le'baki antu matanna alloa. Kicini' matanna alloa, bari'basa' ambuaki raya, karueng sa'raki lau'. Mingka tena tu nasa'ra matanna alloa, nasa'ra bawang-bawang. Ammapai ammuko ri bari'basa' lambuaji raya. Assingkamma tommi anne karaeng kamateanna ikatte nikanaya rupa tau. Mateki anne alloa, ammuko ri bari'basaka naumbarangi Allata'ala, assingkamma mata allo lambuaiji raya. Battuanna kana, lania' ija tallasa' punna le'ba' taua mate. Makanya parallu tapikkiri baji' karaeng angkanaya anne lino anu lanibokoi, akhirat anu lanibattui. Lino nia' pakaramulanna, nia' to kala'busanna. Akhirat nia' pakaramulanna, mingka tena kala'busanna. Makanya parallu takkusia nasaba' ngapai? Lania' ija tallasa' punna le'ba' taua mate. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Anne lino conto untu' akhirat. Apa nipanggaukang ri tompo'na anne linoa, natenaki toba nakimoterang ri Allata'ala, di akhirat nia' nikana Padang Mahsyar. Punna rate ri Makkah nikana Padang Arafah. Assingkamma tonjaki punna lampaki ri Makkah, haji atau umrah. Punna gappa dosata natenaki lampa nai' ri Makkah, haji atau umrah, tena takicini' narate ri Makkah. Irate ri Makkah nia' nikana Padang Arafah. Saya masih ingat tahun 2016, kebetulan saya ketua rombongan kloter 23 Jeneponto dan Maros. Nia' anjo agangku karaeng, nampa berawa ri Sudiang, le'baki pembagian kamar taua, setiap kamar ada WC. Nia' ngaseng WC-na. Eroki jamba. Sikalina ero' jamba tena nabuntuluki injo WC-a. Apa kajariang? Lari suru' ri kallorang tattai, nampa baine. Subhanallah. Irate pesawat kan, punna maca talbiyah anjo jama'aya, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk لا شريك لك. Ia pinsang irate ri pesawat ka ia. Ikatte anjo maca talbiyah, ia pinsang ia. Subhanallah. Bahkan tiba di Makkah, punna le'baki ngalle anjo nasambayang na nantama tu ri timunganna masigika, tena nabuntuluki timunganna masigika. Punna lantama tu ri Masjidil Haram Makkah, ia lagi limpo mantama ri pintu gerbanna anjo Masjidil Haram Makkah, tena nacini' apa-apa, nirenreng mami ri aganna. Subhanallah. Bahkan 5 hari setelah wukuf di Arafah, kita kembali ke Makkah. Tette' 12 bangngeni ronronga, nipabanga, "Pak Ustaz." Ia nakana, "Pak Haji, nia' rombonganta niballiang baine, assola-solaraki. Nampa ora pole minromuki mandallekang, nampa nameasaki kasoroka." Kodi parakang anjo rau tena natoba nai' mai. Ia apa nakana nakke? "Ustaz, Pak Haji, antallasaki taskilki." Kukana, "Weh, pikkiri' tong saki, annekke na bura'ne masih normal. Haji ya ustaz ka pole. Na babaine terus sola-sola, langngapaki nagappa gosleng, ka tena takanrena hotelka." Para potong, weh, ibu ya kali. Makanya waktu saya memberikan manasik haji 2017, 2018 saya sampaikan. Punna nia' baca roata kere kira lampa ri Makkah, toba memang kiro nampa lampa kira ri Makkah. Ka tena tappa siri-siri tarate ri Makkah. Assingkamma tommi nakere ri tompo'na anne linoa. Punna nia' dosata natenaki toba nakimoterang ri Allata'ala, di akhirat nia' nikana padang mahsyar. Tena tana balasatta ia Allata'ala, tena tana paccinikanta ia Allata'ala. Biasa rampe-rampe lalang ri kittaka anjo. Eh, ana' cucunna Adam, sikontu gau' nugaukanga ri lino lanucini' ngaseng mintu sallang. Na punna nia' gau' baji'nu laccini' tommako sallang baji'. Na punna nia' gau' kodinu laccini' tommako sallang kodi. Na punna mammaliammo tau mattarawanga, nakanamo Allahu Ta'ala, "Anne alloa napilarimako bija-bijannu asseng-assennu, napilarimako ri kali'bong masassanga nalanri ke'nanga mintu nukabeleng-belengang ri lino, nu'jarimo doraka ri Nakke. Na anne alloa iNakke mami langkamaseangko, masarroangangi napangngamaseanna manrong manggena mange ri ana'na." Bapak Ibu yang saya hormati, kamma sumpaeng nakana kana-kananna anne kittaka. Ri allo ri bokona sallang Karaeng Allata'ala, tena tanapaccinikantai Allata'ala, tena tanabalasattai Allata'ala. Punna baji' panggaukanta, tantu nabalasa' tongi baji' Allata'ala. Mingka punna kodi panggaukanta, tantuna nabalasa' tongi kodi Allata'ala. Inai mami langkamaseangko ri allo ri bokona Karaeng Allata'ala? Allata'ala mami. Pangngamaseanna Karaeng Allata'ala mange ri katte ngaseng, insya Allah, masarro la'birangangi daripada pangngainna ruaya tau toa mange ri ana'na. Yang jadi persoalan bagi kita, kerea tau lanikamaseang ri Allata'ala? Jawabna tantuna pasambayanga. Nasaba' nakana Nabita, "Tena sikali-kali nalanggappa kasalamakkang ummakku ri sesena tau tenaya nassambayang." Nabita angkana, "Nagareng, saya hanya sekedar menyampaikan." Jadi parallu ngasengki' nagareng sadar sesadar-sadarnya anne. Punna niu'rangi nikma' passare'na Allata'ala ri katte ngaseng luar biasa. Iya. Tapi sebelum saya lanjut, bagi cewek-cewek yang pakai HP Android, tolong jangan ada yang main game selama saya ceramah. Kalau ada yang main game, saya doakan pacarnya agar bisa menikah kepada orang lain saja. Tidak usah direkam, tidak usah secara langsung, insya Allah sebentar kita, paling terlambat besok siang, kita sudah bisa tonton di YouTube. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari punna motereki mae ri passarena Allata'ala nia' nasareang ngasengki anne luar biasa. Iya. Nia' ri batanna kalenta anne, garring punna nipikkiri secara matang, secara luar biasa, tenaja matu-matuna. Kereang anjo, anne uka. Anne uka kan tenaja matu-matunna. Mae ri tukang cukkuru', ri tukang salong, le'baki cukkuru', tena tu nikana anjo tukang cukkuruka. Daengki manna sai-sai kua, le'baki sama ri balla' kusangga-sanggara. Tena jadi, kisamporo aja kipela' anjo pole tena nilainya. Ka siapa nu nia' ri batanna kalenta kira, pagaraula rate ri ulunta, u. Naung ri kanynyinta, u. Naung ri bulu matanta, u. Antama ri ka'murunta, u. Naung ri bula sumika, u. Naung ri janggoka, u. Naung runganna ipaya, u. Kipai pole. Runganna pole boccika. Mingka ngapa anjo Karaeng Allata'ala na ri kamma Karaeng Allata'ala iya? Anjo ratea ri uka napabakkaki. Anne ri kanynyinga tena napabakkaki. Ri bulu mataya tena napabakkaki. Kasollenna napabakkaki Karaeng Allata'ala anjo ri kanynyinga siagang ri bulu mataya, sala sike'de' bembeji nibalu ri kampalaka niparingang sekeng maci kalia. Nitimba pole ike barukuji. Begitu adilnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naung runganna boccika apa sedangkan Allata'ala iya? Oh iya kan, passa mako bakka di, mingka kuruciccikko. Coba bungkara batu ri bale, nalambusu. Kanda-kanda lakana punna lambusu. Anjo pammatadena anjo Karaeng Allata'ala kan. Seandainya napalamusu injo karunganna boccika, assiba'ji muko-muko taua. Kada tu punna karunganna nanre bahala kan, ada bilang-bilang toro taua sulukana bida kan. Laneri bari kapsalu ngasala segede. Bana pabaru juku lari ngaseng. Di situlah keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkat betul paling tentuang ini kan. Siapa nih paling tentuang di batanna kalenta? 365 paling tentuang di batanna kalenta nih kan. 365. Iya. Dalam satu pergelangan itu minimal beristighfar dua kali satu pergelangan. Jadi punna 365 pergelangan berapa? Kali dua. Itu Allah akan menuntut kita. Kalau kita tidak mampu istighfar, Allah menuntut kita untuk sholat duha dua hari, dua kali setiap pagi. Dua rakaat setiap pagi. Itu Allah akan menuntut kita. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Pernah ada seorang pemuda, itu pemuda 500 tahun beribadah di atas gunung. Gunung itu di tengah-tengah laut. Lalu dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam sujudnya dia minta kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhan kami, matikanlah kami dalam keadaan sujud, agar kami tidak dapat ditelan oleh bumi." Setiap sujud dia berdoa kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhan kami, masukkan kami ke dalam surga-Mu dengan amalan saya sendiri. Masukkan kami ke dalam surga-Mu dengan ibadahku sendiri." Apa kata Allah? "Wahai malaikat, masukkan hamba-Ku ini ke dalam surga-Ku dengan rahmat-Ku." Didengar pemuda ini tidak mau. "Ya Allah, saya tidak mau masuk surga kalau dengan rahmat-Mu. Tapi saya mau masuk surga kalau dengan ibadahku. 500 tahun saya beribadah di atas gunung." Di atas gunung keluar air mata seperti ibu jari, apa, air tawar, air minum. Di situ dia berwudu, mandi. Tumbuh juga satu pohon delima. Yang lucunya, delima itu setiap hari berbuah satu. Setiap hari berbuah satu selama 500 tahun. Dia bikin apa nakana Allata'ala? "Wahai malaikatku, silakan masukkan hamba-Ku ini ke dalam surga-Ku karena rahmat-Ku." Tetap dia tidak terima. "Ya Allah, saya tidak mau masuk surga kalau dengan rahmat-Mu." Apa nakana Allata'ala? "Wahai malaikat, kalau begitu timbang amalnya." Ditimbanglah amalnya. Baru satu biji, biji matanya dikasih keluar dan ditimbang, lebih besar biji, apa, biji matanya daripada amalan ibadahnya. "Kalau begitu, masukkan dia ke dalam neraka-Ku." Lalu dia bilang apa? "Saya mohon maaf, ya Allah, ampunilah saya. Saya mau masuk surga karena dengan rahmat-Mu." Tujuannya apa? Ikatte anne sambayangki karaeng, tantu sambayang lampantama ri suruga. Appuasaki tantu puasa lampantama ri suruga. A'lampaki ri Makkah, a'lampa umrah, haji, teanjo lampantama ri suruga. Berzakat, bersedekah, teanjo lampantama ri suruga. Apa lampantama ri suruga? Rahmat Allah. Tapi untuk memperoleh rahmat, parallu sambayang taua. Sambayang parallu nibajiki, sidakkaya, hajia, umraya, jakkaka. Anjo parallu nibajiki untuk memperoleh rahmat. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, punna motereki mae ri matea anne karaeng, luar biasa anne nikanaya mate. Yang pakai HP Android itu, setiap pagi kalau kita buka Facebook, sepertinya tidak ada lagi kata lain selain daripada apa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu menandakan apa? Angka kematian semakin banyak. Tujuannya apa? Agar kita perlu menyadari diri kita. Nasaba' anjo matea a'jari pappilajarang ri katte ngaseng. Makanya naanjurkan anjo Nabita, punna nia' tau mate ri pa'rasanganta, baji' na bijanta, baji' na teai bijanta, mange lalo anjo attimporong ri tau matea. Nasaba' attimporong antu ri tau matea kan da'wa naerang. Iya. Attimporong antu ri matea kan da'wa naerang karaeng. Asseng kau tau pula attimporong ri tau sakaraka. Biasa tasirata naerang ri balla' garringa, naerang ija ri balla' garringa. Angngapa tena sitanda-tandana anjo lamatea? Masa anjo tallasaka nasiminawa mange-mange anjo matea tena sitandana? Coba pole kita rattu, apa tandana pole kita rattu? Apa pole kita tai? Apa tandana? Attara-tarattuki taua. Eriki tinro apa tandana? Ta'lau-lau taua. Cipuruki apa tandana? Angnguru-ngurui gallang-gallanga. Masa anjo matea tena sitandana? Iya. Jari antu kan angkanaya punna latimporo tau tamatea lasakara' kagene, niperhatikangi anne ka'murunna. Punna nijappai ka'murunna tena naminya-minya, tapi kira-kira balla' garringa. Mbani mintu. Iya. Iya, boleh perhatikan. Jangan tengok jappai ka'murunna tadi bagian ini, bagian ini, mate bagian, insya Allah. Ya, biasa tasirata naerang ri balla' garringa, naerang ija ri balla' garringa. Naerang ri balla' garringa, apa ri dokterka? Tena nakkulle antama je'ne' inunga. Begitu jadi kita kan deh. Inakke minne malaeka' anta'galaki je'ne' inunnu, kuboyaang mako ri pammombaang tulusu' kalau' ri kasa'rakkang, nataenamo kugappaangko manna se're. Punna nia'mo sa'ra kamma anjo ri manna naerang ri balla' garringa, tenamo nakkulle. Patamai cairang, takkulleami antama cairanga. Nipainung takkulleami antama. Angngapai tenamo je'ne' inunna? Iya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bila kita kembali, apa nabacangki sari'battanta ri sumpange, korek kita. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin. Hai orang-orang yang beriman, jadikanlah salat dan sabarmu itu sebagai penolong dari Allah. Innallaha ma'as sabirin. Sitojeng-tojenna Karaeng Allata'ala siagangi tau masa'baraka. Jari, inai-nai tau ampa'jari sambayanna siagang sa'bara'na sebagai pannolong battu ri Allata'ala, ke'nanga kammaya anjo bagaikan berlindung di dalam telur. Reppe'pi injo bayona nampa anggappa todong panra'. Asseng kamma kanne linoa anne, runtumpi linoa akkapo' buttaya nampa anggappa tau panra'. Kereang anjo, ri sesena ke'nanga niaka ampa'jari sambayanna siagang sa'bara'na sebagai pannolong battu ri Allata'ala. Ada cerita seperti ini. Pernah ada seorang santri, anjo santria karena nia'na napa'jari sambayanna siagang sa'bara'na sebagai pannolong battu ri Allata'ala, anjo santria tallumbangngiji mondok di pasantreng. Tenaji nantama ri kamaraka, ri pantarangji ri teraska. Gannaki tallumbangngi, ammotereki ri balla'na. Yang dia dapatkan dalam pondok, hanya bisa menghafalkan doa makan. Ia tomminjo doa makan napile namotere' ri balla'na. Sanggenna battu ri balla'na diamalkan doa itu. Setiap langnganre nabaca anjo doaya. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Menjelang beberapa bulan kemudian, anne santria nisare dalle' ri Allata'ala a'jari tu kalumanynyang. Apa anjo pakala'bana tu kalumanynyang? Tu nakanukeng nyamang. Jari anjo tutoata antu riolo purai pendidikanna mingka pore persingkatan. Tu kalumanynyang, tu nakanukeng nyamang, bulo pattung. Apa pakala'buanna? Bulo parekang pattumpa, kapalaki nalompo. Bulo parring. Apa pakala'buanna? Bulo parekang rinring, tipisiki nalambusu'. Tarattu. Apa pakala'buanna? Tarattui. Taccidi. Apa pakala'buanna? Taccai ca'di. Mingka rasana singkamma anjo tai lompo tai ca'di. Purena anjo tutoata riolo persingkatan, apalagi anjo ba'banea. Nia' kanre Jawana anjo ba'banea pore mamo singkatannya dan punya makna. Apa anjo barongko? Apa anjo barongko? Unti niroko. Apa niparoko? Rangunti. Nasingkaki tutoata riolo anjo ba'banea kana barongko. Apa pakala'buanna? Baranna tonji naroko. Tena kutana ba'banea. Nale'ba' pare barongko, kantong semenna barongko atau kantong plastik. Assala' barongko pasti unti niroko, rangunti niparoko. Iami nikana barongko. Baranna tonji naroko. Dan itu punya makna. Maknanya apa? Punna lampaki ri galunga, ri kokoa, hati-hatiki ri passimbanga. Punna gappa canggorena tau nibu'bu, teaki barongko, sala roko arenna anjia. Dan apa yang terjadi? Menjelang 2 bulan kemudian, santri itu didatangi oleh perampok. Tuju parampok ambattui anjo santria. Apa nakana anjo parampoka? "Anne bangngia, Gang, ia ngaseng barang-barannu lakurampok ngaseng anne bangngia, ikau pole lakubuno." Apa nakana anjo santria? "Insya Allah, punna memang nasareki cinna Karaeng Allata'ala, apa boleh buat. Mingka se'reji pappalakku ri katte, Karaeng," nakana anjo santria. "Sebelum tena kibuno anne, tena kisamballe anne kibuno, eh. Sebelum tena kirampoki barang-barangku, eh. Izinkan saya membaca doa satu kali saja." Apa nakana pimpinanna anjo parampoka? "Baca memammi bacanu. Baca memammi bacanu. Baca apa lanupake, lanubaca. Ka tena takurampoki ri bangngia, tena takubunoi ri bangngia. Silakan baca doa kalian." Nabacami doanna anjo santria mange ri parampok. "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Anjo pimpinanna parampoka napeleki. Wah, doa yang dia makan, yang dia baca ini doa makan. Berarti santri ini bukan santri biasa, bukan mones biasa ini. Saya sampaikan sama teman-teman, tolong jangan ada yang mendekatinya. Tea memang kena repesi. Yang dia baca itu doa makan, sementara tidak ada makanan di depannya, berarti kan tena nakanre. Apa kejadian? Pimpinanna anjo parampok paling rolo lari. Anjo anne ri boko akkattopa lari, nala mata lari kanre, toloa. Tujuannya apa? Karena dia menjadikan sholat dan sabarnya sebagai penolong dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya lihat ini malam ini seimbang ini tu battua antara laki-laki dan perempuan. Punna riolo injo, jangang ba'baine. Tapi anne bangngia luar biasa. Kamma kucini' seimbang, senjai bagi baine siagang bura'ne. Senjai bonena. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari punna motereki mae ri matea anne, Karaeng, kuburuka ilalanna sialloa pingngapa kio'. Sebagian ulama mengatakan kubur itu 10 kali memanggil dalam satu hari. Sebagian ulama mengatakan kubur itu lima kali memanggil dalam satu hari. Kalau menurut Anas ibnu Malik, antu kuburuka, Karaeng, pillimangi kio' ilalanna sialloa. Yang pertama, "Inakke minne balla' taniapara', aparrima' siagang amala' salenu." Yang kedua, "Inakke minne balla' masassang, singarrima' siagang sambayang tahajju'." Yang ketiga, Inakke minne balla' masino-sino, suarri massiaga ambaca Qur'angang. Yang keempat, inakke minne balla' ulara', bungka massiaga ambismillahirrahmanirrahim ri tunggala', manggaukanta se're gau'. Yang kelima, inakke minne balla' pakkuta'nanna Mungkar wa Nakirung, piwali massiaga ampanynyero kana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anne sanna' baji'na egere'na saba' nakua memang maki supaya punna kisna. Inakke minne balla' taniapara'. Punna kisna apa? Aparri massiagang amala' salinu. Inakke minne balla' masassang. Punna kisna apa? Aparri massiagang sambayang tahajud. Inakke minne balla' masino-sino. Saya ini adalah rumah yang sepi. Saya ini adalah rumah yang sunyi. Ramaikanlah saya dengan bacaan Al-Quran. Inakke minne balla' ulara'. Punna kisna apa? Ramaikanlah saya. Bacalah kalimat Bismillahirrahmanirrahim ri tunggala' manggaukanta se're panggaukang. Jari apa-apa mamo nanigaukang garring parallu tau maca bismillah. Lantamaki ri kamaraka, sujud paki bu'na kamaraka, nibaca bismillah. Naiki ri katinroanga, nibaca bismillah. Naiki pole tompo'na katinroanga. Siapa tahu talassengi belaja. Parallu juga. Inakke minne balla' pakkuta'nanna Mungkar wa Nakirung. Piwali massiagang ampanynyero kana, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Sebelum saya lanjut, lakukuta'nang ngaseng kere-kere. Inai ero' antama ri suruga? Ini apa nama ngaseng? Sikali pi. Inai ero' antama ri suruga? Molla-molla ngaseng antama ri suruga. Nakana Nabita, "Kullu ummati yad'una ilal jannah illa man aba." Tungga-tunggala' ummakku lantama ngaseng ri suruga, illa man aba, passangalinna tau teaya. Mingka punna kukuta'nangki sinampe, inai ero' appiali? Inai ero' antama ri suruga muka ri bari'basaka? Coba lagi, pasti mate ri bagian antama ri suruga. Al-mautu babun kullun nasi dakhilun. Mati itu adalah pintu. Setiap manusia akan melewati pintu itu. Pernah ada seorang ibu guru, dia tanya muridnya, 30 muridnya yang ngaseng. Nakuta'nangi muridna, "Siapa yang mau masuk surga?" Semua angkat tangan kecuali satu. Ditanya lagi, "Siapa yang mau masuk neraka?" Tidak ada yang angkat tangan. Terus ditanya yang satu, "Kamu, Nak, mau masuk apa? Saya tanya siapa masuk surga, kamu tidak angkat tangan. Saya tanya lagi siapa masuk neraka, kamu tidak angkat tangan lagi. Apa maumu kau?" Apa nabilang? "Bu Guru, nabilang mamaku, mauka saya masuk surga." Oh, baji'na to jawabanna. Ero'ji antama ri suruga iya. Apa ero'ji antama polisi? "Bu Guru, nabilang mamaku, mauka saya masuk polisi." Iya tau. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi ini bangngia luar biasa negeri. Tau battuan. Apa nakana Nabita? "Kalimatun minal khair yasma'uha fayu'allimuhu khairun min ibadati sanatin." Sibukuang kana-kana mabaji' nilangngere', kana-kana pappakainga' ri agamaya, fayu'allimuhu, nampa nipantodongi mange seppe-seppe ballatta, agang-aganta tenayapa naassengi, nakana Nabita, "Khairun min ibadati sanatin." Pahalana masarro la'birangangi daripada assambayang sunnaka sitaung sallona. Masya Allah. Mingka se'buang-buangmi anne kana-kana kilangngere' anne, kana-kana mabaji'. Ka hampir massenga jamanne, ammenteng. Mingka anne mae kurasa nakke tena jari kurasa lulu pau. Sanne kurangi injo. Riolo injo le'ba' kajariang, anjo ustaz ka sanna' bodona. Nampa injo mimbar ka sanna' tinggina. Jari tena naciniki jama'ana. Sikirinna ganna sijang appakakkala anne ustaz ka, tena tau pakkala. Sikali ballisi' injo Saska, menteng attoa naung, attoa naung, matu ri katenamo tau. Selalu bicara. Sitau mami tau mantang pilangngeri. Apa nakana Saska? Nakana, "Daeng Toa, ikatte tommo antu lantama ri suruga, ikatte tonji mantang pilangngeri caramaku." Apa nakana Daeng Toa? Nakana, "Apa nukana, Sas?" "Weh, nakke nakumantang, Sas, teaki tu kutayangi. Koncina ji basina nakke ta'galaki." Subhanallah. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, punna motereki mae ri matea anne gareng, pa'risi'na antu nyawaya punna lasisa'lamo na batangkalea, sebagian ulama mengatakan, assikamma le'baki tau attallasa' nanitunrung pa'dang pintallung bilangang. Sebagian ulama mengatakan, assingkamma le'baki tau attallasa' nanisissi'di bukkulenna. Teami nagareng nalle conto anne kanukua. Anne kanukua paling pantara dongke-dongke. Mingka coba seki bengke teski buku segatang. Sagena buku akana sulu. Kira-kira tekamma pa'risi'na kan? Nah, itu malaikat Israil, begitu ganasnya malaikat Israil, baru dikabari malaikat Israil akan datang menjemput roh kita, seluruh tubuh kita sudah gemetar. Annekkere' ngaseng minne sibatu kale. Ada kasetnya itu. Apabila datang Israil menjemputmu, sekujur tubuh menggigilnya. Nampa bila disa'bu malaikat Israil akan datang menjemput roh kita, seluruh tubuh kita sudah gemetar. Mingka antekamma minjo pole punna nia' padallekanta? Ka tena tata'bangkana taua gareng. Napalagi punna ta'bangka, anginung pada baji'. Yang jadi persoalan bagi kita, ka tena ngaseng anne ke'nanga punna lasakara' sallang muko membara', naleng ratusan ngaseng kamma malaikat Israil. Punna pasambayang kereng, nania'mo malakal maut dallekanta. Naero' lanipalattu anrinni bawaya. Punna pasambayang, akkana mantongi bawana anjo pasambayanga mange ri malakal maut. E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri bawaku. Ka iaminne bawaku kupake anynyerokana ri Allata'ala. Takkulle palattu ri bawaya malakal maut, nangessing ri maya. Battu naung ri maya, iri pila palattu anrinni alla'na ri kanukua. Apa sedangkan ri manna anjo pasambayanga mae ri malakal maut? E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri limangku. Ka iaminne limangku kupake annulisi' kittaba'. Ia tommi anne limangku kupake annyapu-nyapu ulu ana' makukang. Takkullea palattu ri malakal maut, nangis ri bangkeng. Battuna ri bangkeng, apa sanakana bangkeng anjo pasambayanga mange ri malakal maut? E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri bangkengku. Ka iaminne bangkengku kupake a'lampa assambayang barajama. Ia tommi anne bangkengku kupake a'lampa assambayang hari raya. Tenaja nakupakei a'lampa angngambi' sara'. Sara'ba. Nakamma injo bajiki ia. Tena sarakkang kanne mae, cini' apa? Pingapa antama mae pinromba tena pake cini' talak kanne mae ia. Saya punna kere rari parasangangku, rari parasangangku ia ringkikki sega, tala jeko, tala lambusu' nirapangasi. Ike, kuni ngaseng kuta'nang tu tau toa ia. Tena alhamdulillah, tena mangka ja tau ia. Sagenapa kajariang? Malakal maut menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. O Karaeng Allata'ala, nampana nia' atannu, ero' kupasulu' nyawana ri batanna kalenna, Na tena sikali-kali nakkulle napassuluki nyawana ri batanna kalenna. Apa nakana Allata'ala, "Israil, kontu tojengi antu atangku." Mingka ri kamma-kammana Israil, punna erokko angngalle nyawana atangku anjo passambayanga, antama'mako ri suruga alleangi bua kayu nikana tuppa. Di dalam bahasa Arab, tappahun. Di dalam bahasa Indonesia, apel. Nampa naturusi anjarengku, "Bismillahirrahmanirrahim." Nampa nuerang nannu pacinikiang atangku anjo passambayanga, eroka nualle nyawana. Pendek cerita, naerangmi naung malaikat Israil. Sikalinna battu naerang malaikat Israil, nampami nacini' anjo passambayang eroka annialle nyawana. Anjo bua kayu tatturu' sa'rinna Allata'ala battu ri suruga, Masya Allah, terjadi keajaiban. Angngapai? Assulu' kale-kale anjo nyawana tena nipalattuki. Na punna assulu' kale-kale garring, kupattantumi tenana pa'risi'. Nialle rapang injo punna bisul, sakka' ri pajaya, ri paya. Na'mata umbuanna nipassa nipaccosa na'na tu pa'risi'na. Mingka punna reppe kale-kale, assauna dottoro', tena pa'risi'. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bu, tabe, ibu-ibu itu, doa yang paling makbul itu adalah doanya ibu terhadap anak atau doanya anak terhadap ibu. Jadi, ibu-ibu jangan sembarang ngomong. Ucapan itu adalah doa. Sabunna ri je'ne' ponto, nampa pada ri mimbaraka, apa nakana manggini marekki bura'nenna, nakana, "Ustaz, kisinggung-singgung sai ma'na antu." Kona ngapai kering? Kasikiri-sikiri ma'na punna pangaloro ana'na sanging iya tonji passumpana mae ri ana'na iya. Maki nita'bangkang laloko. Siagang le'ba' nasumpai ana'na, lamari kalumpang, a'motoro', pas ri baraya lappo ana' jarang. Mate injo ana' jarang, mate tonji pabbai motoroka. Iami nikana, tu mate nita'bangkang. Ka tu sehatki lampa, angngapa nakabara' matenna mamo nilangngere'? Kamu nikajariang ri Kalimantan, Balikpapan. Ada lolona pagarro-larro. Apa nakana ma'na? Mate nia'lu laloko te'rese. Pas sekejap itu juga terjadi gempa. Begitu terjadi gempa, ta'bula le'baki naung kekkeseka. Nia'lu le'baki naung ana'na riolo, ri kekkese. Inai marrang-marrang, amma'na tonji riolo marrang-marrang. Nasumpai ana'na. Jadi ucapan itu adalah doa. Jari tena kulle nikana sambarang nikanang ri anaka. Iya. Doa itu, ucapan itu adalah doa. Jadi parallu nikana baca ana', misalnya lampa anaka kuliah, "Ana', salama' laloko, na salama'ko battu ri Mangkasara'." Insya Allah pasti nipasalamaki ri Allata'ala. Sikamma-kamma tau nikana ana', punna lampa tu toaya nappalakkanna katte, parallu ucapang mae ri apa? "Salama'ki, Ma', salama'ki, Bapa'." Itu ucapan itu, ucapan ala doa, ucapan yang paling bagus itu. Iya. Kan nyata-nyata dari kamma-kamma negeri, sudah berapa kemungkaran yang Allah perlihatkan kepada kita. Kemudian terjadi di apa ya? Di negeri jiran Malaysia. Ana'na pagarro-larro, allatihangi show, karaoke, nalampa tanding. Anne ma'na tadarus Qurangang. Nasuro mari tadarus amma'na. "Amma', hentikan itu, Ma', saya mau pergi bertanding sebentar." Amma'na tena pilangngeri ana'na, tetap dia tadarus. Apa kajariang? Nalle injo Quranga ri pangkuanna amma'na nampa napatampasa' naung. Napatampasa' naung ri daparaka, apa kajariang? Seluruh badannya attanja' babi, kecuali mukanya. Hampir seluruh mahasiswa yang mengadakan penelitian ke negeri jiran, belum ada seorang dokter yang bisa menyembuhkannya. Itu karena apa? Dosa ruaya tau toa. Masa tu toa tangngaji katte la karaoke ji apa? Mana lebih bagus itu mengaji daripada karaoke? Nicalla ri Allata'ala apa kajariang? Naeroki mae ri dokterka tena kulle baji'. Tetap attanja' bawang ngaseng kalenna kecuali mukanya attanja' rupa tau. Subhanallah. Jadi punna kanaki berarti kan hati-hatiki. Iya. Jangan terlalu kasar terhadap anakta. Kan injo anak kan tu, doa yang paling makbul itu adalah doanya anak terhadap ibu. Tidak ditolak itu. Sehingga betul nakke nikanaya tau toa kan. Doa ibu itu tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna memang naucapkangi mae ri ana'na, "Salama'ko ana'," insya Allah salama'ki battu ri lampanna. Iya. Jari hati-hati katte nikanaya tau togang. Teki sigede-sigede. Mate nita'bangkang laloko. Nalle laloko garring pua. Mate laloki liba-liba. Ih, mate nalaki punna ruaru-aru, tegammaji. Punna nangkami punna dia tidak mangka, tena mae ri Baruga iya kere. Tena ja. Tena ja kande mae ya. Punna kamma ja. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi tempat duduk yang paling bagus itu adalah duduknya di majelis taklim seperti ini. Yang kedua duduknya di masjid. Tempat duduk yang paling jelek adalah duduknya di pasar. Mohon maaf kalau ada orang pasar, tena kengkana Nabita. Angngapa nakana kamma anjo Nabita, tempat yang paling jelek itu adalah duduknya di pasar. Karena di pasar itu terlalu banyak maksiat. Maksiat yang paling banyak di pasar apa? Bohong, balle-balle. Misalnya ini Baruga ya, le'baki na'bang unti. Siapa nalleangi 10 sa'bu sipoko? Leraki nanri bantangi baluka 15 sa'bu. Nitawari 14, apa nikana? Tanarapika modala'na karing. Akkana lalang atia, balle-balle misseng injo, sawa 4 sa'bu na. Kan atia kan tena balle-balle ya. Makanya punna unta lagi balukang, gampang ji itu kan, tena balle-balle. Anjo ta'gera' gitu tojeng. Misalnya unti, 10 sa'bu nalleangi silalang rinni, battu ri baluka 20 sa'bu. Nitawari 15. Itu jiki nai'-nai', parallu nikana, "Kipamporang kering tanarapika poko'na kodong." Pole kana tanarapika poko'na, teka nai' poko'na, poko'na jadi mau balla ka. Apa jadi buana lagi di pasar ka, tanarapika poko'na. Mingka punna kana tanarapika modala'na tena kulle. Jadi modal itu tena kulle nipauang injo paballia, modal itu rahasia. Makanya rate ri Makkah ya, kering. Punna lattannamo lanri kacaya, 10 real, 5 real, jangan lagi ditawar. Kapang lagi ditawar, apa nakana pangnguluna? Haram, haram, haram. Iya. Jadi, parallu gini hati-hati nih, kageteng gini pabalu-balu. Makanya pasar itu kicini ngaseng nih secara mata kasar kan, di. Karena pasar itu tempatnya maksiat, seolah-olah pasar itu seolah-olah boncanana Karaeng Allata'ala, punna napaturungi namariloa, dia tujukan dulu kepada pasar. Pasara Kuriallu pinruami kanre, pasara Taman Roya lima tommi kanre, pasara Karisa pengngapami kanre. Pasar Pannampu, Pasar Terong, Pasar Sentral, Pasar Senggol. Le'ba' ngasemmi kanre, Pasar Pa'bambaeng le'ba' ngasemmi kanre. Annaba toji tau kelonna Haji Rhoma Irama anjo. Mongapa bencanamu nanda, itu karena ulah manusia. Hampir sama, di. Beda-beda, di, festival itu jadi delapan. Mengapa bencana melanda? Itu karena ulah tangan-tangan manusia. Jadi, tena tau tena ngaseng injo kelong, angkori nakke nia' kelong kungai. Punna Haji Rhoma Irama nakke kelong kungai mamo. Lagunya dangdut, tapi isinya dakwah. Ih. Nia' injo kelonna Haji Rhoma Irama, lamoro mamo. He, boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, di suatu saat akan kau mati juga. Hampir sama nih. Ujung-ujungnya, memang lagi apa nakana? Tena mami nakana Haji Rhoma Irama itu mari gatti ngaseng. Oi, assamba-sambayangko lamate ngasengko antu, cilaka balala. Paralluki samba-sambayang. Assinturuki anjo kana kasara'na Allata'ala lalang ri Koranga. Fa aina tazhabun? Lateko mae nolo. Timborokko tamparang, arakko tamparang, nekangko tamparang, nungangko tamparang. Lateko mae nolo natena nutallang. Inai napakkarasanna anjo Allata'ala? Punna nia' rupatau, salla' sikalimi toana, natena memang nale'ba' assambayang, tena memang nale'ba' angngonjo masigi, Nakana Allata'ala, "Oi, fa aina tazhabun? Lateko mae nolo kanu toamo." Tidak mungkin toaki lammotere' a'jari ana'-ana'. Anjo ana'-anaka anu alternatif. Apa kulle mate ca'di, mate ana'-ana', atau kulle mate toa. Mingka punna toa maki natimaiki. Parallu ngaseng maki pikkiri' anne kere. Inai-nai tau ambokoa anne lino, natena ngerang se're apa-apa, di akhirat nanti singkamma le'baki tau la'limbang tamparang luara' natena namake dongkokang. Mingka tekamma punna tamparang luara' lalantana, la'langi taua. Nampa nakke se'reji langi kisseng, tommi gaya batua. Nibuanna nampa lana takkullea mumbanai. Gaya batu. Itu renang gaya batu. Makanya parallu tapikkiri baji' anne, kere. Bahkan ada riwayat yang mengatakan, inai-nai tau tena nassambayang, assingkamma le'baki tau a'jappa natena ulunna. Iya. Mingka tekamma kira-kira le'ba' jaki cini' tau a'jappa karena tena ulunna. Punna tena bangkenna, kulle biasa cini' a'jappa, pincang-pincang. Tena limanna siali biasa cini' tau a'jappa. Tena tolinna siali biasa cini' a'jappa. Tena limanna pumbalea biasa cini' tau a'jappa. Mingka punna tau tena ulunna, tanipakke pake cini' tau a'jappa tau tena ulunna kere. Iaminjo kamma anjo naibarakka Nabita, tau tena nassambayang. Jadi orang yang tidak sholat bagaikan berjalan tanpa dengan kepala. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, parallu kipikkiri baji' anne gareng. Anne linoa anne sanna' sikalimi toana. Bumi ini sudah sangat tua. Diibaratkan manusia, punna umurmo tau 70 taung ke atas gareng, manna ngambi kaluku ri salo kitallu sipattang. Masuk kaluku loro nakke gareng, teki-teki maraeng pikkiranta. Kugaji punna kulle padaiki kaluku tallung bangngi, tallung poko sipattang. Punna umurmo tau 70 taung ke atas, assingkamma tommi linoa gareng. Anne linoa sanna' sikalimi toana. Diibaratkan manusia sama dengan itu. Tena nakkulle naangka' battalaka. Jadi makanya parallu hati-hati anne gareng. Siapa minne kicini', negara? Berapa negara ini hancur? Nia'mo sumpaeng ditelan bumi. Ada longsor, tertimbun, ada banjir. Beru-berunne, kira-kira dirasakan tu Bantaeng tu waktu gempa ri anu Maumere? Dirasakan sebagian di Bantaeng. Ia ngaseng injo parallu nisadari injo, karaeng, kana ikatte tu battu keki mae, siagang lateki mae. Dari mana kita dan akan ke mana kita? Parallumi nisyukuri patanna kalenta anne, karaeng. Oh, lamate tojengki pole antoa di. Na injo lamateta, tenaki lamate bawang-bawang. Iya. Latallasa' ijaki ri tompo'na linoa, karaeng. Masih ada hidup sesudah kematian. Iya. Singkamma tonjo tallasatta sallang anne. Hajang doang ia tena lagi lamate. Iya. Jadi akhirat itu punya awalan, tidak punya akhiran. Punna anne linoa punya awalan, punya akhiran. Mingka akhirat tena kala'busanna. Iaminne karaeng nakiparallu pikkiri baji'. Angkanaya anne katte tu battu keki mae siagang lateki mae. Dari mana kita dan akan ke mana kita? Ka punna nyawa-nyawa injo karaeng di, pappala' kanana nyawana injo tau matea. Punna lanabokoimi balla'na, appakkaramula lanicini' je'neka ri rupanna tau matea. Lanisossoro', sa'genna lanipalette' mange ri panroko'na, dan lebih sedih lagi punna naerangmo naung ri buttaya, nanipanai'mo ri bulekanga. Ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala, kurasa tena mantodong nia' rupatau baine bura'ne talalannasa' tau ri pangngarruka, annawa-nawai pappala' kanana nyawana injo tau matea, punna lanabokoimo balla'na. Biasa rampe-rampe lalang ri kitta'na anjo Akhbarul Akhirah. Punna lanicini'mo je'neka ri rupanna tau matea, makkunrarimmi nyawana masarro dudu. Je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusa'ring batanna kalengku, lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti. Na punna lanisossoro'mo tau matea, makkunrareng pole nyawana masarro dudu angkana, "Aria laloi batenu ansossoroka. Mapa'risi' dudui bukkulengku lanri massulu'na nyawaku, naalle malakal mauti. Na punna lanipalette'mo tau matea mange ri panroko'na, akkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko tongkoki rupangku liba-liba. Eroka anciniki buranengku, anakku, mintungku, cucungku. Ia mami anne alloa kukale'bakang sicini', anggenna mange ri allo kiamaka." Na punna iratemo ri bulekanga tau matea, makkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko erangia liba-liba, eroka anciniki bonena ballakku. Eroka ampilangngeri isara'na bija pammanakangku. O ana', anne alloa nia' mako antu makukang. Tea' laloko eroki napakabeleng-beleng lino. Inakkemo anne alle cini', inakkemo anne alle rapang, nieramma' a'lampa nipinawang, natanieranganga dosaku manna se're." Bapak Ibu yang saya hormati, kamma sumpaeng ri pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoangi balla'na. Ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala, kurasa tena mantodong nia' rupatau baine bura'ne, talalannasa' ri pangngarruka, annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoangi balla'na. Kemudian terakhir saya mengajak hadirin, terutama rekan dunia, mari kita bersama-sama mendoakan dengan membacakan Ummul Kitab atau Suratul Fatihah, lalu kita kirimkan kepada Nasir bin Pudin almarhum. Mudah-mudahan Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nania' nipakasalama' ri lampanna, nisingariang kuburu'na, nipacinikiang tamang-tamang battu ri suruga, na nipakabella battu ri pepe'na naraka. Amin ya rabbal alamin. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح ناصر بن پودين المرحوم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Akhirnya, kepada Allah saya beristighfar, kepada Bapak Ibu saya mohon maaf. Segala yang benar itu datangnya dari Allah, dan segala kekurangan serta kesalahan itu datangnya dari dalam diri saya sendiri sebagai manusia biasa yang tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Akhirnya, والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.